Hello guys, nabonchauvin nikho pha kahin bol uvin. Phat sot tah jouvin vlog hi katha hung nom kit tan. Nampi Media is back. Tuni kho hi, jani vel chun na, camera lens 85 mm RF khat, athah khat hi kakilah in. Hiche hi tuni kho hi, hiche mangcha hi 50 mm toh. Chuteni mangcha hi photoshoot kahin bol diu ahin. Tunia model di hitile, ijou jongle ve nau tin, Jennifer kitin, tuni kho hi Churachandpur gamsunga dinga, lim kap them tah a kihe MC Minchung hi, ama hi tuni kho hi kahin kireserve ahin. Ama toh hin kahung kipatna lhon a. Kahi adongmanu a ding pachat lou lai ta hi. Kahi, keini hin lim kahin kap lhon ding ahin na, kahung kitet lhon ding ahin. Nga kitetpi thei chu hipon langkhat na, ei sanga chu ama hi them ding ahin hijongle, vlog neocha kahin bol ding ahin na. Lim kap pen ho, lim ho jong result ho na veu tin. Tuin ahung lhung lhon tan na. Tuin chu, Minchung. Khe lang ve tero. Tunia model a pang ding Jennifer ahin. Ama hitile kaloipa anaote ho hin. Jennifer in ahin kipui ahin. Hoilai mun da ham o. Ama hi tuni photoshoot location ima jouse het hi ama hin. Tuni kho ama hin ima jouse ahin sei ding ahin. Location ho hin nang makeup ipi hijongle avon a hung pang ding ahin. Okay, kahung kipat diu tai. Nang ve o. Nang namin Jennifer na. Oh. Film kabolna jong actress a Jennifer kiti khat kamangin, Gangte ho. Ama Jennifer hi kinin. Pura Jennifer a Jennifer ngan jeng hitan. Okay. Ale, kipan tau te le tua hi hung kigung hon ding. Kahin bol diu hitai. Sa thuphon. Lai hi le, tuni kho photoshoot kahin bol diu mun ahin. Sunrise via ache jina mun o. Ahe atin. Hoi le jing. Koi tabang photoshoot hihen nang, album hihen nang, ipi hijongle lai na gabol ji thei u ahi. Amun hi anom mong mong in. Vangphat um tah in gu jong hung ju tapon. Nisa jong themkhat khat ahung kiho tan. Langa thingphung jong khu alon lil lheh jingin. Single lheh jingin. Changse a kitung tung jing tan. Nang sung chung hon. Okay. Kaloipa Paocha naopa hi ama hi. Nagolhang lheh ta le. Neocha khe khe hi live a kadalham kati le kei sanga ana lin gam tauvin. Phat le nikho hi kikhel lheh jing tan. Ma kei hi, iti sei dia ha, kakum atam vang hin, kamel hi achapang nalai in, hoi jong kahoi nalai in, hiti ahi jeh hin, phat che lam jong kahe ji pon, kamel hoina, kagunna, kachulna hi. Kamel hoina le kagunna hi achul hih lai in, hoi sah jouse chunga kipa thu kahin sei in. Mihem ei le ei kisei phat le kon sei phat dam. Kahoi in kagun e. Tua hi camera kahin ladoh ding hitan. Mai le model ding ahi tuni. R6 Mark II ahin. Chule kit lens ahin na. 24 by 105 ho hi. Ahoi lou jeh chun ana ladoh u tin. Lai ko mi ivi tu kong chu ka tin. Chule 85 mm ahin. Okay. Battery le memory card um na mo. Memory card. Memory card tai ka chun tup chat chu. Chapang dan dan na. Tai ka chun tup chat. Khat pen pen kimang ta ta nang chu. Ne, heng ya mang ini. Chi memory card hi. Thil neo, aneo cha khi, aneo cha cha hi vang a hi, aman hi, abon a hi 35,000 man hi o. 32 pa hi mangote, mi khat sese kikap ding, ama hoi behseh lou hin na. Hoi mo poi ka to ni. Hi hi, koi ing ka ting. Tua hi, chi kan tu ding. Wala battery. Chi battery jong hi kila doh ji hin. Ajeh chu i koi dan a le ap thei hi jeh chun. Kiladoh ji a, iman ding phat le kiheng ji hin. Okay. First tu nga hi khat ve. Tua hi camera setting kan bol tai. White balance ipi pi kan suh to ri hitan. Kibol ta, na thei ta phun ta. Kitin me ta, kitin me ta. Ko son ta. Na veta tu. Na mit se se chin veta la. Ha? Na kong sore na na. Na mit se se ti ti ti. Ni o ka sound de ti ni. O ke ti dan thei ke ti. Ready, one, two. First na. Ano ya? Nal tai. Na pa nai ka ma na la hai. He picks his favorite tomatoes, cabbage, and broccoli, along with a scoop of mashed potatoes. Then he fills up his glass with soda and takes a